Nā, kua roa te iwi o Te Aitanga-a-Māhaki e tūmanako ana kia tū tētahi poukai ki roto o Te Tai Rāwhiti, ā, nō te rā nei i ea ai tā rātou tono. Mō ngā kōrero o te wā, ka whakawhiti atu tātou ki te marae o Waahi ki Rāhui Pōkeka, otirā, ki a Mātai Smith o Tūranga FM. Mātai e hoa, ā, te āhua nei kua whakaaetia e Te Arikinui Kuini Ngā-waihono i te pō me te Kīngitanga ki te tono motuhake a tō whānau, Kāre e kore, kei te hurō koutou katoa i tēnei rongo pai, nē rā? Ā, i tika tonu tāhau te manahau, kei te hūrō, ā, kei te harikoa katoa taku whānau o Te Aitanga-a-Māhaki i te rongopai i tukuna e Tuku Morgan i te rā nei, ka tū tētahi poukai ki roto o Te Tairāwhiti a te tau e tū mai nei. Kia mōhio mai rā koutou, he tono tēnei i whakatakotohia e Te Aitanga-a-Māhaki e ono marama ki muri. Mai i taua wā, ā, Tae noa mai ki tēnei wā, 33 ngā poukai kua hokihoki mai rātou hei taunaki i te kaupapa nei. Engari he hononga mai rā anō tēnei kaupapa. Nā Tuku te karere i tuku. Ko tāku, ko te pānui ake i te whakatau a tō tātou Ariki nui. Te wiki tuarua o Noema Whiringarangi a te tau e tū mai nei, ko whakaae atu kia tū te poukai ki runga o Te Aitanga a Mahaki ki roto i Te Tai Rāwhiti. Mai i a Te Wherowhero i te i te whakahaerenga o te hui ka tū ki Pūkawa mō te Kīngitanga te kaupapa, i reira a Te Kani a Takirau, a Te Wherowhero, ā, me ngā tini ariki o tērā wā. Ka taka mai ia reanga, nē, ia reanga, ia kīngi, ā, ki Te Atairangikaahu, he kaha te piringa me te honohono a Te Tai Rāwhiti, a Te, a Te Aitanga-a-Māhaki, me ngā whare. O ngā whare i tuwherahia nei e Korokī, Te Atairangikaahu, ā, kua roa, kua roa ēnei mahi tahi, ēnei piringa i roto anō i ngā taumaha. Mā tēnei whakaaetanga e renarena tonu ai te taukaea whakapapa. Kia kaua tātou e wareware i ērā tōna hononga. Māhinārangi, tūroro! Tērā hononga a tātou. Tāwhiao, te kani a Takirau. Kei te tangi kōkō te nākau i tēnei wā, ā, e huihui ngā tangata hoki nā mahara. Tērā hononga a tātai, inei, mai rānō. Ā, nāku te kī, te kani a Takirau, Tāwhiao, Apirana, Te Puia, Te Ātaarangi-kāhu, Uncle Bill, Te Kani Te Ua, rātou. Nā rātou te huarahi i para, hei oranga, hei painga mō tātou katoa. Kia ora ra te whanau nga hapu nga iwi o Waikato e. He tono ora tēnei i puta i te mate. I tīmata ai i te tangihana whai muri i a, i a Mitch. I roto o Mangatū, nāna, nā rangatahi, nā poi o, o te kāinga nei, i, i kōrerohia, i wānangahia, ko te pātai me pēhea tātou te tautoko i tēnei, i tō tātou Kuini. Ka puta mai te whakaaro, me tukuna te tono, haramai, mauria mai te poukai ki roto o Tūranga. Tīmata i reira, nō reira tēnei ka mihi ki tērā hunga a tātou, ngā tama, ngā poi o Mangatū. Ahakoa kua kotahi tau i mua i te poukai, me timata nga mahi ināianei. Me whakarite tātou ka tika, kei te haramai a Tainui, haramai a Tainui, haramai a Waikato ki roto i a tātou, tāua, o Tūranga, he mea nui tēnei mō tātou, nā uri, nā iwi o te kāinga. Ehara ko Māhaki anake. Hoi anō tā mātou hei tautoko ake nei i te reo karanga kia haere tātou ki te Tai Rāwhiti, ki runga anō o Te Aitanga-a-Māhaki. He hirahira tēnei rā. Mātai Smith, Te Karere.